It's a the old album, motherfucking G. Dojechaliśmy sobie do Domagały, po najlepsze śniadanko jak zawsze tutaj chłopaki robią i dziewczyny. Michał, ty jeszcze nie przebrany? Jeszcze nie przebrany. Nie sądziłem, że się dokładnie wystroicie. Ja pierdolę. Co on ma? Przyznaj się, że się wstydziłem. Co ty masz na dachu? Boiler z ciepłą wodą. Minion. Dobra, daj mu, daj mu! Jak tam, Kubuś? Mordeczko, zajebiście. Wpadliśmy na pojebany pomysł, genialny pomysł. Pojedźmy na Bałkany. Wybieraliśmy Rumunię. Byliśmy 3 auta w budżecie do 5000 zł. 2000 zł mogliśmy wsadzić modyfikację, żeby cały projekt zamknął się w 7000. No całkiem pojebany pomysł. Także zobaczymy, co się wydarzy na tym wyjeździe. Pierwsze 2 godziny pokazały, że to nie będzie łatwy wyjazd. A group of friends sets off into the unknown with nothing but 3 cheap off-road cars and one goal: to experience a real adventure. Deep in the wild Romanian mountains, they face harsh terrain, their own limits, and the unpredictability of nature. Every mile brings new experiences, proving that the best stories begin where comfort ends. O ja pierdolę. Ale on jest śliski, to w ogóle siła nie działa. Brawo! Pięknie, pięknie, pięknie. Tak. Romania Expedition 2026. Because sometimes all it takes is stepping outside. Napiszcie w komentarzu, czy uważacie, czy my jesteśmy normalni, czy raczej z tych nienormalnych. Bo ja już swoją opinię mam, ale czekam na waszą, jest ciekawy. Pani patrzy, jaka kategoria. Proszę uprzejmie, co to pan robi? My nagrywamy filmy. Na YouTube'a. Lubimy. Po co? Po co? A dlaczego? A po co? Ma pan ładną witarę, skąd pan taką ma? A kupiłem! Kupiłem. A to Audi to jedzie z wami, jak gdzie jedziecie, chłopaki? wiem, po drodze go spotkałem. Gdzie jedziecie? Gdzie chłopaki jedziecie? Romania Expedition! Wow, fajny wyjazd. Jedziemy sobie do Rumunii. 3 złomkami z fajnymi ziomkami. Będziemy się tam świetnie bawić, jeździć po bezdrożach, daleko od cywilizacji, spać gdzieś w lesie, myć się w rzece i w ogóle. Jadę na tą wyprawę Audi A6 Allroad 2,5 TDI. Kupiłem je za 4,5
tysiąca złotych. Natomiast odzyskałem nieco z tej inwestycji, sprzedając metale rzadkie z układu wydechowego za 2,5 tysiąca złotych, a resztki pneumatyki za 1000. Także auto wyszło dość tanio. Co ci się, Michał, skrzaczyło? Muszę coś chyba z tymi sprzęgiełkami, wiesz, muszę te podciśnienie wyłączyć i po prostu jak będzie gdzieś jakaś stacja benzynowa, to zjedź na chwilkę, ja sobie tylko rozepnę wężyk od podciśnienia. Mamy 3 bohaterów tego serialu. To jest Audi w Quattro, Sangyan i krótka Grand Vitara. Założenie było takie, że kupujemy tani pojazd do 5000 zł i maksymalnie 2000 inwestujemy w przygotowanie pojazdu. I te pojazdy tyle kosztowały. Wyglądają nieźle, najlepiej wygląda Sangyan, bo wygląda jak nowy, ale Michał umie kupić dobrze i tanio. I teraz tak, mamy Forerunnera, który jest wozem operacyjnym, wozem asekuracyjnym, ale że jest to Toyota, nie wiadomo czy dojedzie do końca. Tam mamy Jeepa, który będzie drugim wozem asekuracyjno-pomocniczym i ogólnie szykuje się zajebista impreza. Jak tam? Wszystko dobrze? Zajebiście. No, zajebiście. Jechaliśmy właśnie na Słowację. Jedziemy, fajne widoki, Tatry. Dużo śniegu. Śnieg jeszcze jest. Na razie przejechaliśmy 400 tam parę kilometrów jakoś. No i się jakoś dobrze jedzie. Nie ma co narzekać, warunki mamy jakie mamy. Pozycja do siedzenia słaba, ale da się siedzieć. Da się siedzieć, auta jadą. Na razie wszystko dobrze. Zobaczymy jak będzie dalej. Wyginali w trzech ramkę. Co jest, Maciuś? Co się stało? Auto jest zamknięte, muzyka gra, a kluczyki są w stacyjce. To jest po słowacku. No. Takie konstrukcje. Kuba nie był nigdy dobry w trafianiu, nie? Czy to jest dobre miejsce. Tam nie jest, wejdzie po prostu. Najważniejsze, że jest jednięcie basem. Tak jest, pierdolnij basem, synu. Dokładnie. Kilka godzin później, jakieś 400 km później właśnie przekroczyliśmy granicę i jesteśmy na Słowacji. Moje autko zaskakująco mało wypaliło po drodze, pewnie dlatego, że jedziemy dość powoli, tak 105, ale 7,73 litra na 100 km wyszło. Szok, jestem w szoku. A inni uczestnicy, Michał w swoim Rexiem jedzie, on to ma dopiero luksus w środku, czyściutko jak w gabinecie, perełeczka, tylko coś tam z podciśnieniami od sprzęgiełek mu się popsuło, jak to z Michałem, ale nie przyzwyczaiłbym się do jego Rexia i do jego widoku. Istnieje duża szansa moim zdaniem, że Michał w Rumunii albo w ogóle po drodze gdzieś sprzeda tego Rexia i wróci jakimś innym samochodem, który słychać chyba było teraz tarcie. Samochodem, który sprzeda po drodze. Nie wiadomo czym wróci. Paweł sobie tam jedzie daleko z tyłu Suzuki. Suzuki sobie radzi spoko. Jadą chłopaczki. Jedyne co takie jest martwiące w tym Suzuki to ilość miejsca, bo jadą krótkim Suzuki Grand Vitarą. Ilość miejsca jest tam mocno reglamentowana, jadą we dwóch, Paweł z synem, z Kubą. Przygoda, każdej chwili szkoda, myślę, że sobie poradzą. Chłopaki są w miarę kompaktowe, nie tak jak ja. No i panowie i panie, Tam nie gada, jeszcze nic się nie stało. O Jezu, tam To się natenteguje. to jest V8, czyli jebła tylko jedna uszczelka pod głowicą, a nie dwie. Jeszcze na 3 baniakach będzie jechał. Na 4. zobacz, aż koń przyszedł zobaczyć. Ale Malaga wykrakał. Od początku mówił. Ty, na tej stacji, Wielkim płynem. na tej stacji to już nie, jak ostatnio byłem z Kubą, mówiłem, że
tu na tej stacji, jak jechaliśmy na rajd, No. to też Iweko się rozjebało. Tu naprawialiśmy kurwa w tym. na tej Ale stacji. mamy dobrze, bo tam jest warsztat niedaleko. Ale oni nie pomogą, ja u nich byliśmy. Trzeba jechać. Ja mam numer do gościa, to tu 24 przyjeżdża i robi wszystko. Ręką, bo jest woda. Jest! Nie otwieraj tego! Nie do góry fontannę. Nie otwieram. I wiesz co jest najgorsze? Że korka nie znajdziemy. Bo go Dawaj płyn, masz płyn? To dawaj. Podek no z***ny jest, jak to ma działać? Jaką ma... O, marmelada. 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 Panie kolego. Ty kiedy ten korek odkręcałeś? O, marmelada. Marmelada, marmelezo. Nie, słuchajcie, nie straszmy Kuby. Nie, bo się Z grupy się wypisze. z grupy się Jak wypisze. dentysta. Dostanie kurwa tej. Nie strasznie. Co się stało? Co, znowu się Audi zepsuło? Chodź, tego byś nie wymyślił raczej. Patrz tam. Czekaj na naszym tu. O, nie ma na Wi-Fi, jest na Bluetooth. Blisko na Wi-Fi. No, także jest przyczyna, czemu się Audi przejdzie. Jak Paweł, jak trasa minęła? Zajebiście. Nie było jakichś tam problemów większych. Jechaliśmy sobie Problem to będzie spokojnie. teraz, tutaj sobie spanie zrobić. Dobra. A to trochę porozkładać. Tu są takie specjalne kurde przyrządy. O, elegancko ofoliowane. Składa się, wykłada się i się śpi. Słuchajcie, mamy godzinę 24, północ, piękne gwieździste niebo nad nami, naprawdę rewelacyjnie dużo gwiazd. No i znaleźliśmy taką miejsce, tutaj mamy potoczek, rzeczka se płynie. Mam nadzieję, że nikt kurka u góry nie odkręci, żeby nas tu nie zalało. Zostajemy tutaj na noc, bo już jest późno, trzeba się przespać. No 2 awarie na dojeździe do Rumunii. Pierwsze się powspała Toyota, wywala płyn z chłodnicy, później się okazało, że w Audi blisko nie ma połączenia w ogóle z wentylatorem. Do tego sprzęgło się pali. Także ta wyprawa będzie trochę szalona, ale ona taka ma być. Dobra. Dzień dobry. Pierwsza noc za nami. Zobaczymy, jak się spało reszcie. 8:30, więc już część z nas stała. I tu mamy Pawełka. Siema! Jak się wyspałeś? Elegancko! Tak? Zobacz jaką mam fajną poduszkę tęczową. Kurde. Żona mi dała taką poszewkę. I co? Mówi, że można, w krótki grandzie. No, patrz jak leży elegancko. No, 2 metry prawie No. długości. Nie no, to kozacko jest, kozacko. No i sobie wstaję. No, wychodzisz. I sobie wychodzę, nie? Z tarasem od razu masz? Przydałby mi się taki kurczę tutaj stopień. O tym nie pomyślałem. Ale jeszcze może się kiedyś zrobi. Super. Także jest fajnie. Budzimy się i jedziemy dalej. Michał jeszcze śpi. Długo pierwszy poszedł spać. I jeszcze śpi. Ale Kuba, tu była walka, muszę wam powiedzieć. Tu była walka, bo nie wiem, co się stało, ale obudziłem się rano, a Kuba był w moim śpiworze. Bez majtek, kur... Nie wiem, jak do tego doszło, nie pokażę wam tego. Ale już Maciek się obudził. Już coś tam klepie, chyba schabowe klepie. Faktycznie, Maciek klepie schabowe. Zobaczcie. Dzisiaj obiadek goździczek wam zrobi. Nie, no pięknie. No i jak się Maciu spało u ciebie w twoim Audi? Elegancko? Kurczę, elegancko. Cieplusieńko, wygodnie. Wszystko pięknie. Przestrzeń jest dosyć duża. Ale... No, taka kompaktowa, wsunąć i ten. Najgorsze jest to, że od środka się nie otwiera klapa, Aha. więc trzeba się tam przez... Ale nie otwiera się, bo się popsuła, czy nie otwiera się, bo się nie otwiera? Nie no, nie ma od środka Nie ma. rączki żadnej. No, Więc trzeba się wygimnastykować przez drzwi, a tak to kurczę, cudownie. żyć nie umierać. Webasto chodzi, widzę, że ty się trzęsiesz, No, zimno. a mi cieplusieńko. Webasto chodzi. Ale ja się nie trzęsę dlatego, bo mi było zimno. Tylko trzęsę się, bo się nie ubrałem, jak wyszedłem z auta. No i tak. Teraz będzie poranna toaleta, tak zwana. O, kurde, jedną ręką. W ciepłej wodzie ze strumyczka, tak? Leśka. Elegancko. I tak to można żyć. Tak. A dla tych bardziej wygodnych Maciek już podgrzewa minionka. Minionka podgrzewa, wabasto chodzi. Rura wpuszczona w
środek naszej beczki znaczy minionka i woda, myślę, że za godzinkę będzie ciepluteńka. Tutaj jest ujście temperaturki na ręce zagrać, ale myślę, że Maciek to podłączył na całą noc, a tutaj sobie zrobił rurkę do środka, bo tu dużo ciepła jeszcze jest, to ani by nie zmarzł, a woda byłaby już dzisiaj gorąca. Także uczymy się na błędach, bo poznajemy nowe sprzęty. Jutro zrobimy już tak jak należy, żeby od rana już była cieplutka woda, co? Tak jest. Rano było chłodno, ale teraz przy słońcu robi się bardzo, bardzo fajna pogoda, przyjemna. Maciek już wyklepał kotlety schabowe, teraz robi jajka. Mamy tutaj podział na rolę. Generalnie Maciek będzie zawsze wstawał jako pierwszy i robił nam śniadania. No po prostu on krótko śpi, więc to będzie jego rola. Robienie śniadań. I w sumie kolacji chyba też, nie? No. Kuba będzie odpowiedzialny za to, żeby spać w moim śpiworze. Michał to w ogóle będzie spał cały wyjazd i nie będzie się integrował. Paweł będzie mechanikował na tym wyjeździe, a Karolina będzie odstraszała psy pasterskie swoim Didi. Tak, taki jest plan. Szef kuchni, goździk, dzisiaj poleca jajeczka swojskie. Z szlugą. Jajeczka od szczęśliwych kurek. Co macie, jak naprawiona już Audi? No wstępnie tak. Oczywiście. Diagnoza była taka, że co Paweł zrobiłeś? Założyliśmy Oglądał YouTube'a. wentylator, który był odkręcony nie wiadomo od kiedy i będzie działać. Jak to zrobiłeś? Normalnie jedną ręką przytrzymałem, Kuba kręcił rozrusznikiem i się zakręciło. Maciek to się na ten teguje. Czyli dla potomnych Dla lewy gwint. potomnych lewy gwint. Audi ma lewy gwint na wentylatorze. Zresztą chyba większych aut tak ma. tego morsa, będę go przytrzymywać. Żeby się nie odkręcało. Nie właśnie, morsem trzeba pchać w dół, bo tym to nie. Będzie jechał przed tobą Albo sprzed domu. Czarny scenariusz się spełnił, Saportka i będzie widać, ile niestety płynuje. coś nie domaga, Albo do grilla, patrz. ale robimy taki patent, Przymknij że robimy maskę, mu, trzeba wywala płyn. Widzę, Bo korek się że rozwali, słabo prawdopodobnie to może być przyczyna, ale niekoniecznie. I damy mu buteleczkę, gdzie będzie Czekaj, płyn się wylewał, Nie będzie a później ten płyn będziemy z powrotem wlewać do chłodnicy. I tak co jakieś 50-60 km O, i tak dojedziemy cały rajd. Wiecie co jest fajnego w Rumunii? Zobaczcie, jesteśmy na warsztacie u chłopaków. Jesteśmy u warsztacie na chłopaków. Mamy nowy koreczek. 5 minut drogi naszego noclegu. I to jest fajne. Kurwa, Bober! Bober, kurwa! Także zajebiście. No właśnie Rumunia jest bardzo offroadowa, więc tutaj nie ma problemu z serwisami, z naprawami. Jest tutaj dużo Japońców. Więc będzie dobrze. Witamy serdecznie kolejnego pięknego dnia. Zjeżdżamy już z kempingu. Rano śniadaneczku było. Było milusio. Wczoraj to dość późno zajechaliśmy z przygodami trochę. Toyotka tam troszkę kurczę płyn zaczęła gubić, ale dojechaliśmy szczęśliwie na miejsce. Później zaczęło się kurczę Audi gotować, bo się okazało, że ma wentylator odkręcony. Dojechaliśmy na kampa, rozbiliśmy się, 1000 km prawie przejechane. Dzisiaj jedziemy dalej, CPN, tankowanie i ku przygodzie. Puszczamy ciśnienie, bo jako jedynie nie upuściliśmy, więc dajemy 1,5 w kołach. Tam trwa serwis. Michał wyciągnął cygański kot, więc będą się kładli pod autem, ale zobaczcie jak tu pięknie jest. Tutaj buteleczka już pełna, jednak zmiana korka nic nie dała, dalej przelewa, więc będziemy robić postoje co jakiś czas i dolewać. Okolica, no, jest fajnie. O! Odkręć teraz, halo, bo ja mam jedną rękę. Mamy to. Właśnie spadło kilka płatków śniegu. Także wiedzieliśmy jadąc tutaj, że będzie śnieg w Rumunii, bo zapowiadają opady śniegu. W górach jest dużo zimniej, myślę, że jakieś 2 stopnie teraz. Chłopaki, co tak patrzycie pod Audi? Tu jakaś krytyka już była, nie? Co się Maciu tam Maczku dzieje? Nic, ja poprawiam chłodzenie i próbujemy znaleźć metodę na zapięcie reduktora. Do a big balagan. When me ride the mic, I feel overboard. Got a good vibe, me recommend say all the boys. Supervisor for the groove with a sound melody. I man, I got them scream like yo all a day.
temperatura około 2-3 stopni. I na razie jedziemy. Zobaczymy, gdzie dojedziemy. Godzina 14:30 czasu rumuńskiego. Jedziemy po górach, pada śnieg. Warunki coraz gorsze. Śnieg sypie coraz bardziej. Jest okej. Kuba myje koła, żeby bieżnik był czysty. I wyciągnąłem grilla i kratki ze zderzaka, żeby tam nie zasłaniało i jest ok na razie. Jeszcze spróbujemy wieczorem reduktor ogarnąć, żeby go wpiąć na stałe i... Robimy pierwszy challenge na naszej trasie. Mamy tu taki podjazd, bardzo krótki rozbieg. I zobaczymy, jak nasze 3 fureczki sobie poradzą dzisiaj na dość śliskiej nawierzchni. Jedziemy, challenge'a mamy. Będziemy sobie Podjazd pod górkę. powolutku pyrkamy sobie na jedyneczce, na trakcji. Na O! trakcji. I to mnie zaskoczyło, za wolno. O, stój tu. Dobra, jedziemy. O kurde. O! Zejdź do lewej bardziej tu. Kłopociki lekkie, no dobra, teraz. Niech. Do stop. O! No to kurczę ślisko. Dobra, koniec! Wyprostuj koła! Wyprostuj! Koła wyprostuj! Na radiu powiedz. O. Zobaczymy, jak Maciek ze swoją pontą. Jak Reksio szybkę pojazd. Z rozpędu. A gdzie jedziemy, do góry? Jak się pani podoba na wyjeździe? Bardzo fajnie. Dopiero drugi dzień, więc zobaczymy, co nas jeszcze czeka. Śnieżek pada. Tak jest. Śnieżek pada, warunki w sumie zachęcające do dalszej jazdy. I co? No przydałby się MTEK, tak. Pomyślę za rok. Jak się pan czuje? Taka duma w sercu, że ja dole. Banan na gębie. Quattro, teraz Quattro pokazało. Próbujemy z dołu też? Możemy słuchać. Próbujcie. Próbujemy z dołu i zobaczymy co będzie, nie? Tak. Maciek Michał przykozaczył z jedzie. samego dołu, jeszcze Michał. Lepiej się ustawimy. Chyba, że tędy, patrz. Wiesz? Zastanęliśmy. No z dwójki startuj. O, lewo, prawo.
Nie. Ewidentnie ten pojedynek wygrało Audi, ale Michał się nie poddaje. Daj mu, daj mu! Dawaj, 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 dawaj! Daj! Oj chuj, nie dał. My tam jedziemy. Padło. A to już wcześniej, no wiesz? Maciu! Maciuś? Co? Dobrze jest. Nie mam. Co fajna zabawa, nie? Nie ma. Maciek. Mistrz drugiego planu. No, jeszcze bardziej lewo. Lewo, lewo, lewo. Dałem w lewo.
to nie ma sensu. Odpuszczamy sobie ten podjazd do góry, jest bardzo stromo. Zobaczcie, to jest jeden długi podjazd prowadzący bardzo wysoko. Michałowi się jakoś udało podjechać, ale Witara nie daje rady. Boję się, że Jeep na atekach też tam może być problem, bo jest bardzo ślisko. Do tego zobaczcie, co zrobiła nam pogoda. W Audi nie działa reduktor, więc musiałby rozpędem jechać, a są duże kamienie po drodze. Zawracamy, wjeżdżamy tą piękną... O, zderzak! Woo! Zderzak wyrwałeś! Maciek, widziałeś osłonę od silnika. Do lewej, do lewej, do lewej. Michał, Takie zjawisko. Nie no, jak byłem w swoim aucie i jechałem tam pod tą górę, to zajebiście było słychać. Jak tam dzisiejszy dzień? Dobrze. Pierwszy dzień offroadu. No, pierwszy dzień offroad. I co, było, nie? No, było ekstremalnie. Trochę się aut pouszkodzało, ale się jedzie dalej. Tak jest, jak zwykle. Fajnie było. Trochę żeśmy tam się namęczyli w tych górach. Nie było łatwo. Był ekstrem, delikatny, ale dojechaliśmy na bazę. Turystyk! Bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. Moje Audi kłatrowało tak, że ohoho. Skłatrowało się pod górkę. Wkłatrowało się w jakiś kamień, który rozpierdzielił przewód paliwowy. Wkłatrowało się w jakąś skarpę, która urwała kawałek zderzaka, ale wszystko jest ok. Teraz co tam, tu naprawimy, tam naprawimy i już. Pięknie, piękne widoki, trochę śniegu i słoneczko na przemian. Mój Samsung Rexona, mój Samsung Rexona daje radę na razie. Trochę walczyłem z podciśnieniami od sprzęgiełek, bo był problem z podciśnieniem i nie zapinało mi przedniego napędu, ale już ogarnięte, wyeliminowałem problem i bawimy się dalej. Dopiero początek. A tobie, Karolina, jak się podobało dzisiaj? Super. Prawie nie wróciłam do domu. Nie, było super. Fajnie się bawiłam. To jest kurwa, to jest Co mogę więcej powiedzieć? opona doskonała, uniwersalna i najlepsza, nie? Ale tak najlepsze dzisiaj to schabowe, nie? Tak koniec. Głodna Tak, byłaś, tak. co? Bardzo. Człowiek jak głodny to ma głupie pomysły. To jest złe. To złe decyzje podejmuję. Kuby nawet się nie zapytam, jak dzisiejszy dzień, bo dla Kuby dzisiejszy dzień nie istniał. On dzisiaj będzie bardzo mało pamiętał, ale kończymy dzień jeden naszej przygody rumuńskiej. Jak pierwszy dzień był taki gruby, to ja nie chcę wiedzieć, co będzie dalej. Oby pogoda się poprawiła, bo jest trochę zimno, trochę za zimno. Ale zobaczcie, jakie mam piękne miejscóweczki. Czy to nie jest wspaniałe? Kurde, przyjeżdża się w takie piękne tereny i jest tak fajnie. Dzisiaj zostałeś nominowany do zmywania naczyń. Wczoraj za tego schabowego, Jest. Wczoraj za tego schabowego, co żeś zeżar, co ci karmiłem, to powiedziałeś, że umiesz naczynia. Musisz mi to pokazać, bo nie pamiętam. Słuchajcie, no, Łukasz nastraszył, że tu niedźwiedzie chodzą w nocy i że jak w nocy coś trzęsie autem, to nie, że ktoś sobie jaja robi, tylko że to niedźwiedź może się ocierać o auto, jak przyjdzie. No i godzina 4 w nocy, ja się budzę, autem mi się trzęsie. Coś się dzieje, ja wyglądam, ale ciemno, nic nie widzę, przerażony. No i tak leżę, za chwilę chłopaków auto zaczęło wyć alarmem, tam Kuba wyskoczył zrobić siusiu. No to ja wyskoczyłem zrobić siusiu, nic dookoła nie ma. Śpię dalej, budzę się koło 7, jasno, już patrzę, śnieg, czy śniegu napadało, nie? Wszyscy jeszcze śpią i tak sobie leżę. Znowu mi zaczęło autem trząść, trzęsie autem, myślę, gdzie ten niedźwiedź, łapię za telefon, włączam aparat, rozglądam się, szukam, nie ma, o co chodzi?
A tu się okazało, że śnieg napadał na tą plandeczkę i chłopaczki jak się w drugim aucie przekręcali i autem trzęsło, to trzęsło i moim. I zagadka rozwiązana. Kręcali się. Ja już wiem, co tam się działo w tym aucie. Tak, to ta mistyczna postać z bajek, troll Dąbek, tam się przekręcał. Wymiata na tym wyjeździe. Co? Jadłeś schabowego, ale tak charakterystycznie. Talaga cię tam karmi na chwilę. Każdy ma jakąś karę raz na jakiś czas i Kuba właśnie ma karę, musi być gary, bo wczoraj swoich zadań nie dopilnował, nie? To. Kuba. Kuba swoje zadania skończył o 10:30. Pan Dąbek. Dębowy może być. I on ma też w sobie. Ma być Mam się w tym Życzy sobie pan przejrzeć. prysznic? Generalnie minionek nie zdaje egzaminu. Przez całą noc była podłączona wabactwo do niego. I temperatura rosła do ilu? No tam ile? 25-30 stopni. Tak za duża utrata ciepła. No. Dlatego dzisiaj naszym rumuńskim przyjaciołom damy w prezencie to cudo i na pewno będą się zastanawiali, co to jest. No właśnie, słuchajcie, zostawimy tutaj minionka. Nie tutaj, bo tu jest las. Na dole gdzieś. Albo na dole, albo gdzieś koło, w jakimś takim miejscu lekko skrytym. I jak dwóch starych Rumunów przyjdzie i to znajdzie, to oni będą 3 dni rozkminiać, co to jest i do czego służy. Dzisiaj na śniadanie będą tosty francuskie. Grzanki francuskie. Pięknie, z ogniska. Nie, że chleb w jajku jakoś tam chamsko, Tutaj już tylko czeka na jedzenie. będą. Zaczynamy trzeci dzień, a drugi naszej wyprawy, bo pierwszy to był dojazd tak naprawdę. Dla niektórych to będzie dopiero pierwszy dzień wyjazdu, a dla innych trzeci, więc wszystko tutaj na tym idzie zgodnie z planem na tej wyprawie naszej. Zobaczcie, będziemy teraz zrobić tu piękne tosty francuskie. Nie no, na żartak jakoś, albo weź spać. On już zaczyna spierczeć. Palce lizać. Mualak. Chcę zaprosić książula. Książulo, słyszałeś? Zapraszamy na nasze tosty francuskie. Książulu, zapraszam. Jestem wielkim fanem, oglądam każdy odcinek, zapraszam na moje tosty francuskie. No, Książulo w takich warunkach to jeszcze nie jadł tostów francuskich. I na moje schabowane. O, prima sort. Moje schabowane dostaną muala. Przyjmę wlepę na to Audi. Dawaj, Maciej. A nie, ja się kurwa nie kładę. A! O! O! Dobra, starczy! Kładę się go. Dupa przemyka. Co to Maciek się stało? Akumulator się rozładował. O, czemu? Zapomniałem, tu cały nawet po wyciągnięciu kluczyka ze stacyjki jest 12 V na gniazdach zapalniczki, a z gniazda zapalniczki jest ładowany ten bank energii i zapomniałem tego odłączyć na noc. Przyznaję się, oglądałeś brzydkie filmy przez całą noc. To też, no ale to nie dlatego się rozładował.
Od razu siadaj za volant. No ty nie powiesz. I jak ci powiem, to nadaj jej. No, możesz zadać jej. Mamy to. Żyje. O, tylko z jednej rury. Tylko z jednej rury dmucha. Zobaczcie, jak się pod autem ropa ciurkiem leje. Jeszcze, jeszcze, jeszcze! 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 Dociążcie próg. Co się dzieje? Co to się dzieje? A tu serwis jest, wymiana oleju, przegląd klocków hamulcowych, przewody paliwowej. Klima, nabicie klimy. Klima, tak, gazu, ozonu. Spuszczamy klocki hamulcowe. Wodę ze środka wylewamy. Ty bura, nie chcę puścić. Ale zaraz. Coś tu był, widzę w markecie, się dało patrzeć na wyjazd. Mamy to! Precyzyjne cięcie będzie teraz? I będę potrzebował przewodu paliwowego gdzieś z 10 centów i 2 opaski zaciskowe. O kurwa. A skąd to weźmiemy? Opaski to ja Czekaj, mam. nie tnij na razie. Dobrze, że to benzyna nie jest. Dobra, i teraz trzeba sprawić, żeby te dwie rurki połączyły się węzłem nierozłącznym. O, tu są jakieś niepotrzebne rzeczy jeszcze. O! Nie, pięknie Audi, powiem ci, dopasowało się do terenu, a tu już nasi byli. Ale wiesz co, jestem ogromnie zaskoczony, Michał, że Opaski mam. po tym wszystkim, co to przy Audi przeżyło, jak skakało, jakie dźwięki wydawały koła wraz z nadkolami, nadwoziem, że te wszystkie poszerzenia Nie odpadły. są na swoim miejscu, tak jak były przed wyjazdem. No jeszcze drugi, ja ją wczoraj po kierownicy głaskałem. Ale już tam tak pod górę ty tam No, nie byłeś, kurwa. dostała. Ale ona tak jak ping-pong, tak skakała. Ja mówię do To tak jak Michała, Kuba Wałczek jechał. ja mówię do Michała, zaraz coś jebnie. Nie, dawaj, mówi. A tak wjeżdżamy pod tą górę, a ona tak hop, hop, tak skakała. Jak baba po chłopie. Ale Kuba przegapił. Odzyskał humor, Kubuś. Ale już morda lepiej wygląda, jakbyś się na słońcu opalał. Dobra, wyruszamy na kolejną ekspedycję. Nie, pokaż mu, czy taki będzie dobry. I co tam się stało? Co tam A to stało? się utentegowało. A. Za dużo będzie. Maluteńki jak do spryskiwaczy. Co się stało? No, jak Reksio zobaczył tą górkę, to A zesrał się na postanowił się zesrać. Co się mu stało? Nie wiem. Usłyszałeś trzask? Tak. I- Nie ma.
I już pierwsze metry to już był taki fajny, gruby offroad. Najpierw duże kamienie w rzece, teraz bardzo stromy podjazd do góry. Ale pięknie, po to tu przyjechaliśmy, nie ma miękkiej gry, będziemy upalać te auta. Będą z nimi problemy, ale zrobimy traskę, którą sobie zaplanowałem. Przejedziemy, może nie całą ci starczy czasu, ale przynajmniej 90% tej trasy, 80% chcemy przejechać. Będzie fajna trasa, taka bardzo wymagająca, ambitna, ale wiecie, w naszym stylu. Jestem Paweł, możecie mnie znać już od Łukasza z filmów, gdzieś tam jeździłem XL7 Grandą, także pewnie oglądaliście. Na wyprawę 3 złomki i fajne ziomki. Postanowiłem zakupić według mnie dobry samochód, jakim jest Suzuki, bo znam ten model i no wiem, znam jego bolączki, co może się stać, jaka jest sprawność tego samochodu. To jest Suzuki Grand Vitara, 99 rok, 2-litrowa benzyna z gazem, bez żadnego liftu. No, opony MTeki są założone, używane. Auto kosztowało generalnie 3000. Uszkodzony był lekko przód. Został wymieniony zderzak i lewa lampa. Koła były aluminiowe. Zostały sprzedane. Za tą cenę zostały kupione te całe koła na MTK-u za 1200 zł. I generalnie z mechanicznych rzeczy to zostały wymienione tylko oleje w mostach, w reduktorze, w skrzyni i w silniku. I poza tym zrobiona była tylko zabudowa, żeby można było w tym aucie spać, bo to auto jest małe, krótkie. Ale no, żeby dostosować do takich warunków sypialnianych, to zrobiliśmy na szybko zabudowę takich części, które miałem gdzieś tam pod ręką na warsztacie i w okolicy. Wkrętami, jakieś łaty, deski. Butla poszła troszkę większa, bo 80 litrów w miejscu tylnych foteli. Podsumowując, zakup auta plus jakieś tam koszty naprawy, czyli no, tak jak mówiłem, wymieniłem zderzak, lampę i szyba była pęknięta, no to włożyłem w niego z olejami oczywiście, nie wiem czy 1000 zł, może 800, między 800 a 1000 zł zostało włożone. No i przejechało auto do tej pory około 1500, więcej nawet, 1600 km i jedzie. Auto jest na seryjnym zawieszeniu. Jedyne co zostało w zawieszeniu zmienione to tylne sprężyny, z tego względu, że przy zabudowie i dużej butli 80 litrów, no na oryginalnym jednak to by siadło i no dobijałoby mocno. To założyłem sprężyny oryginalne z XL7, są no grubsza sprężyna, twardsze i teraz to wytrzymuje. I mimo tego, że to auto ma najmniejszy lift tutaj na wyjeździe, prześwitu ma naprawdę niewiele, może z 15 cm, to w trudnych warunkach jakich jeździliśmy, wszędzie tam haczyło, no jakieś kamienie różne, kolejny trzeba było bokami omijać i auto jechało, no osłona, jeszcze osłona pod silnikiem, co bardzo ważne, żeby tam nie uszkodzić ani mostu, bo most jest oryginalny, aluminiowy, żeby go nie połamać, zastosowaliśmy osłonę zwykłą, metalową, pod spodem zakręciliśmy na 4 śruby, żeby był taki tak zwany ślizg, żeby wszystkie przeszkody pokonywać takim ślizgiem, żeby po prostu nie uszkodzić mostu i dzięki temu te wszystkie przeszkody ciężkie co były, tam jakieś głazy, kamienie, no to jakoś tam przechodziło, szorowało się co prawda, wszystko tam pod spodem, o ramę i tak dalej, ale przeszło wszystko. Koszty eksploatacji, czyli spalanie, komfort i tak dalej, no to spalanie wyszło nam średnie 11,5 litra gazu na setkę, to jest niewiele. Komfort jazdy po asfalcie jest całkiem znośny. Na trasie jechaliśmy między 100 a 120, tak różnie było, zależy czy tam jakieś wyprzedzanie było, czy coś. Z tego względu, że jest zabudowa, to jedyny minus jest taki, że mamy fotele dosyć tak bardziej do pionu i no niewygodnie się trochę siedzi, ale znośnie. W terenie na 2 barach jest za sztywno, ale jak spuściliśmy powietrze do 1,1 bara, to już naprawdę całkiem inaczej auto zaczęło wybierać, ułożyło się i całkiem przyjemnie się jechało. Co do wyprawy, to jest naprawdę mega przygoda. Fajni ludzie, samochody sobie radzą, klimat mamy taki spokojny, że tam zjeżdżamy na jakiś kamp, rozpalamy sobie ognisko, szykujemy jedzenie, jakiś grill, gadamy, rozmawiamy o offroadzie oczywiście. Także polecam takie wyprawy, bo to jest taka no, mega przygoda, nie? No, teren całkowicie inny niż u nas, no wysokie góry, strome podjazdy, strome zjazdy,
Jest no klimatycznie, bardzo przyjemnie, także polecam każdemu. No jedź do góry po prostu. Tak. No jak pojedziesz do góry, to nie. A jak się zaczniesz ślizgać? Jak staniesz, to po prostu stanie i przyjdę do ciebie. Nie ślizgnę się. Gdzie? No tutaj na dół, nie będzie się. Z góry? Z góry nie. No ruszaj, jedź do przodu. Czekaj! Wystraszona trochę. Jest przepaść pod nami. O tam jest Troszeczkę. 200 metrów w dół, albo 300. Dobra, ale mi się wydaje, że ja na prawo się przesuwam cały czas, że... Przesuwasz się. Co? Przesuwasz się delikatnie, ale wyciągareczką cię naprostujemy. Kurwa, no to czemu mi mówisz, że bardziej tu jechać? To jest sucho i to Ja jest mówię, że mam jechać ciągiem, nie zatrzymywać cię, po co się No zatrzymać? dobra, ale potem jak wycofywałam, nie? To już nic nie dało, bo miałeś już uścisk koła. Będzie dobrze. Uśmiechnij się ładnie do kamery. Nie chcę teraz, boję się, kurwa. Zęby umyłaś? Nie byłam dzisiaj. No. Pizdą, to by trzeba się stamtąd rozpędzić właśnie. Najgorszy jest ten kawałek tu właśnie, bo Kuba też tu się ślizgał, nie? Potem już idzie. No bo ten zakręt jest trochę hardkorowy, to się ciężko złamać na Nie, raz, tu jest ślisko, wiesz, kamienie No. są i korzenie. Tak, tak. Wszystko i kątu nachylenia. Ja myślę, że jak na taki tak sobie poradzi. No tak, ale wiesz co? Jak tu stałem, ty to w tym aucie tego mam wrażenie, że... No to dlatego wysiadłam, bo jak Łukasz mówił cofaj, a ja czułam jakbym tu się spadała. Ja mówię, mi się ręce zaczęły trząść, mówię pierdol... Serio, naprawdę. Że nikt nie wzięłam. Wrażenie w aucie jest 100 razy gorsze niż... Ale na autostradzie jest 10 razy gorzej. Serio? Jest k***wa, nie chciałbym tym jeepem tu jechać. Wolę mojego Samsunga, k***wa. Rexonę. A tu odpatrzę tak. Paweł! S***a! Ja pier... ty. Ja. I wali nie dać kurwa prowadzić. W lewo już. Inwalid nie dać prowadzić bez jednej ręki kur... Jedną ręką! Ja. Wiesz co? Niech zjedzie jedynką drogową, bez reduktora. Nie, już powinien wjechać. Bo najgorsze przyjechał. Najgorsze jest do tego kija, wiesz? No. To chuj, ale jak to pójdzie kaucji.
Na chwilę hamulec, żeby go nastawiło. O, dobra, i teraz odprostuj. Drugą macie. Już jest ok. O, ja pierdolę. Janusz Palikot w górach. Jedzie Maciek. Dobra! Ty, dobrze, że to ma takie trochę mocy, nie? O! Bez reduktora to ja. Ogień. Napiszcie w komentarzu, czy uważacie, czy my jesteśmy normalni, czy raczej z tych nienormalnych. Bo ja już swoją opinię mam, ale czekam na waszą, jest ciekawy. Jak spalanie? Słuchaj, właśnie zatankowałem. Spalanie na setkę wyszło mi 47,05 litra. Na 100 km? Tak. Nie, 120. Nie, no na setkę wyszło 47, a ogólnie zatankowałem 57,4 na 120 km. No tak nie do końca, ale cóż, tak wyszło. Teraz to już będzie z górki. Jakbym wiedział, mordo, że Allroad tak robi, to bym w życiu tej padliny Toyoty nie kupił. Ja ale tylko jeździł normalnie wozem Goebbelsów, no. Człowiek, szok. Teraz mamy 12,5 stopnia na zewnątrz, ale jest słoneczko i cieplutko. Poranne prace nad Audi spowodowały, że przez przypadek zupełny udało nam się wpiąć reduktor. I teraz jeżdżę cały czas na reduktorze, no bo sobie będę jeździł na reduktorze. W międzyczasie Jeep zaatakował moje Audi i teraz ma ryskę na nadkolu. I to będzie, kurczę, no taka rysa na szkle, natomiast z reduktorem to będzie nowe życie teraz.
wam, że ten chwilowy odcinek, co przed chwilą był tej trasy, no to miejscami to był taki dosyć ciężki, kurczę. Witarka to ledwo co tam dawała radę, ale jakoś jechaliśmy. Jedynka, dwójka, gaz w podłogę, Odcięcie. i jakoś daliśmy radę. Także kurczę, trasy są niekiedy ekstremalne. Jak na taki samochód bez żadnego liftu, załadowane, nie wiem, z 300 kg do niego, no to małe oponki 28 cali, no to daje radę. No i przede wszystkim jeszcze aluminiowy most. I jeszcze wytrzymuje. Na gazie w podłogę to ja jestem pełen szacunku tego samochodu. To co on robi, to w ogóle. No dajemy radę. Trochę już tych kilometrów żeśmy przejechali, a jedziemy jeszcze dalej. Zobaczymy co dalej będzie. No. A już naprawili, kurde, no to co? No to- Po co tu tą policję wzywać? Był wypadek. Tłuczka była, wypadek był, no i co? Żuk zajebał w nysę, bo miał opony łyse. Kuba, tu!
Ogień, bo staniesz, ogień! Dlatego jest dzisiaj. Prawie, jeszcze raz! Panu Dąbku, czy możesz mi dać zielinkę? Oj, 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 oj. No nie. Nie daruję. Nie daruję. Kurwa, akcesoria wchodzą w grę, to widzę, że się robi gruby offroad. Audi TRD Pro. Gazu, goździk! Maciek, co zapiąłeś? Co? Co zapiąłeś? Wszystko. Wszystko. Ja. Chyba ten korzeń na środku jebany. Ale Audi poszło prawo, mi weszło od początku. Stopy, nie? Ameryka, Kanada. Ameryka! Nie ma Co, Macku, widzisz? Co widzisz? Nie, samochodem, nie rowerem. Tędy? Czy do góry? Kubuś, jeszcze cofnąć, czy wystarczy? Ja was wszystkiego muszę uczyć, co będzie jak umrę. A umrę niedługo. Wróżka cyganka mi tak powróżyła. Michał, ty prędko nie umrzesz. Nie? Co ty? O, Michał, widzę. Na kolejne wjechało. Ja już nauczony doświadczeniem rajdowym i obcowaniem z jeepami wujotami, wiem, co należy robić, gdy czujesz, że samochód niebezpiecznie mocno się przychyla. Trzeba przede wszystkim upewnić się, że pasy są zapięte, ale na to już za późno, żeby je zapinać, jak są niezapięte. Trzeba mocno zacisnąć zęby i dodać gazu. To i tak nic nie da, ale będzie fajnie. Koła w górze. Tą dziurę to sam. Lepiej niż Kuba! Lepiej niż Kuba to zrobiłaś! Brawo! Po kraskiej. Brawo! Pięknie, pięknie, pięknie. Tak należało to.
To masz? Trochę głupiego od każdego głupiego, i tyle z tego trochę wyszło. A w końcu zrobiłem tak jak uważam. To wyciągnąłeś ode mnie. Wszystko są najgłupsze. O, jaki instruktor tu instruował lewą, prawą, prosto, do tyłu i siedzi tam w dziurze i teraz będzie płakał. Trapy, Michał, podłóż najlepiej. Co nie chciałeś ich pożyczyć? A się zgrzałam. To jest loża. Maciek. Podłóż. My się nabijamy z każdego. No tak, no to chodzi. Kuba, już nie musisz, Karolina to zrobi, Karolina lepiej. to zrobi lepiej od ciebie, to Toyota nie toyotuje. Tak, i wyciągarka nie działa. Lina się nie zwija. Badasz chłop. Jak mam podjechać? Trzeba spierdalać. Znowu potrzebny był Michał się goździk. wkurzył. Był problem, poszedłem tam, nic nie zrobiłem, problem rozwiązany. No i brawo. Dobra. Ogień! Kuba, ale ogień! No. Pięknie, piona! Czekaj, dam pionę, drugą rękę daj drugą rękę. Tak Piona, jest! Dobra, i teraz prawo. Lewo, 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 lewo! Kurde, jest hardcore, nie? Kuba, nie rób wstydu, poczekaj, no, dać podłożymy trapy, linę zapniemy. Zapytaj tego pana, skąd on przyjechał, bo chyba wydaje mi się, że z Bielawy. Do końca! Ty, ale masz tutaj, widzę, make-up ty zrobiłaś. Tak, nudziło mi się, myłam swoje ząbki, zrobiłam make-up. Super. A Michał też ma make-up? Ma, na łysince trochę włosów. Słuchajcie, mam farbki, możemy na przykład Michasiowi głowę pomalować. Kurwa, ja mam dobrą fryzurę na ten wyjazd. Wszystko co trzeba się obsypuje. W tym aucie, jakim jest Suzuki Grand Vitara, wykonaliśmy zabudowę taką podstawową na dwóch szufladach. Są krótkie szuflady z tego względu, że w poprzek auta w miejscu foteli jest butla. Tu mamy jakieś tam podstawowe bajery, oleje, patelnie, apteczka, no jakieś kosmetyki, inne pierdolniki. Długość w najdłuższym punkcie, zaraz zmierzymy dokładnie, mamy imponującą, jaka jest w tym aucie. Bo aż do deski rozdzielczej jest praktycznie 2 metry. Kurde, to więcej niż w jednej kurde wyprawówce. Niestety z lewej strony jest troszkę mniej,
bo jest kierownica i musiało zostać zrobione wycięcie, no to tu mamy tak około 170 tak do kierownicy. Można nogi sobie dać tam wyżej albo głowę. No to wtedy też podchodzi pod 2 metry. Szerokość na wejściu jest 110, ale za to w środku jest fantastycznie, bo jest 135. Plastiku do plastiku. Od plastiku do plastiku 135 cm. To jest, uważam, naprawdę dużo. Wysokość? Wysokość na wejściu do materaca jest 48, ale w środku jest więcej, bo jest 57. Czekaj, teraz Słuchajcie, policzymy. matematyka mówi, że powierzchnia spania jest 2,43 m2 podzielić na 2 to daje 1,21 m2 na osobę. To jak kawalerka w Warszawie. M1. No w sumie. Tak. I Maciek. Najgorszym wyzwaniem było nie sama zabudowa tylnej części, lecz przedniej. Z tego względu, że fotele przednie nie składają się do przodu, tylko żeby były płaskie, musiały pójść na maksa do przodu i rozłożone zostać do tyłu i nie było tam miejsca na żadne podpórki. To wymyśliliśmy patent, że jedna część opiera się tutaj na wycięciu na kierownicy troszeczkę i została zrobiona taka oto rozpórka. Bo żeby była sztywna furka, w furce musi być rozpórka. No. I wkładamy ją, tam nie będzie widać, ale z tej strony pokażemy. Wkładamy ją na drzwi, zamykamy drzwi i wtedy ta cała przednia część się elegancko trzyma. O, coś takiego. Kurwa, budowniczy. I Paweł, to zostało Idąc oczywiście... tym tokiem myślenia, jakby ktoś w nocy podszedł i otworzył drzwi, to od razu kiprujecie jak z tego. Mogłaby się lekko obniżyć tutaj zabudowa. Wyjechał od razu jak na bobsleju. A to oczywiście z najtańszych części płyta OSB za 50 zł, wkręty, power tape oczywiście musi być, bo bez tego to by człowiek w teren nie wyjechał, wytytki, wkręty i farmery takie do nadkola. No i to cała zabudowa kosztowała mnie 60 zł, bo tylną część miałem, gdzieś tam z jakiegoś auta mi została, od Maćka kolegi gdzieś tam odkupiłem kiedyś. No także darmowy wyjazd. To ja mam pytanie do ciebie. Gdybyśmy nie jechali na tą taką szaloną wyprawę, gdzie są jakby tanie auta i czy pojechałbyś na 2-tygodniową wyprawę takim zestawem? Myślę, że po tym wyjeździe tak, ale przed nie. Dobra. Po tym wyjeździe naprawdę sprawdziło się to i ja nie jestem wymagający. Wzięliśmy podstawowe rzeczy, nawet więcej, bo mam i alternator, i półośki mam zapasowe, takie pierdolety, oleje i inne rzeczy, i ciuchy oczywiście. Także powiem ci, ja jestem w szoku, że tyle rzeczy się tu zmieściło. I kuchenka gazowa, grill gazowy. Naprawdę po tym wyjeździe mógłbym dalej tym samochodem gdzieś tam pojechać też. Ale przed wyjazdem nie.
Napiszcie w komentarzu, co myślicie o naszej wycieczce. Już niedługo kolejne 2 części. W tej części zaprezentowałem wam Grand Vitarę, więc miłą chęcią posłucham, co myślicie o tym aucie. W kolejnych częściach dowiecie się coś więcej o pozostałych 2 autach. No i czekam na wasze opinie na temat tego wyjazdu. Jeżeli wam się spodoba taka formuła, być może jeszcze to powtórzymy w tym roku. Pozdrawiamy serdecznie.